Small one. Don't listen. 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 Kasi ko na ko. Yaro na. Last lang yan. Last lang. Just and just kain ako. Ay, Small pa. small. Lipatan. Hindi pa. Yung sa baba. And dada yun, hindi. Tan-tanan. Wait, tanay ha? Habang baby ha? Wapa ha? Ay, kasa. Wait, tanay. Baby, ano? Hello, mommy. Love you. Love you. May kita to. What? Yo, no. Man. Yo, sa baba, oh. Baba. Ano baba? Wagid. Nasaan dito? Yo. Hmm? Small, oh. Small. Small, eh. Ayosa. Saga. Aga. Uman. Mana? Ano yun nabi? Ay, uman. Pinalapong. Ako likod sa Gusto? ko. King, small. Small. Yun, oh. Lubog. Ay, small nga ni. Ano ron? Tama ron? Bukon. Bukon gali ag. Mana? Kon likod. Wala. Ayos nga ni inga ni. Eh. Ay, dungol ray. Pwede dahil ako titaman. Opo, baka sa. Kang. Baka sa one lang oh. One last lang ani. Baka sa pasaway ka talaga eh. Anay. Oh, woman ingin obra. Bungo ka. Bilog lang ho. Kusin sa bilog lang. Ito ka pa nag-inarte. Baka sa? Ha? Salat. Anong nasulat? Letter L. Anong letter on? Hmm? Anong letter? Nasaan? F. F. Anong F? Anong letter on? Letter? Letter. Ano ra? Kasang yaw, bra? Letter. Letter alin ron? Letter E. Letter E gali ag. Baka sa mga F. Mga F. Ano mga Yung F? small guno, tag baby E gun. Baby E. Opo. Na. Ay. Nag-inarte ka pa kung sin last lang. Karot. Maka. Ay, gadi na hal. Karot. Pinapaugtas mo gid ang. Ay, ah. Bali.